Ay pasok boy hita batu paboy di bakit jano ima di permoding ni motonami manang persauna tuau ni di motonami upu ngoli dia bumong jadi salani yang baru nang dihamusa luhuna lain nami di motonami bere nami langangga akabau punami dan ditanya nami manang perintian nami matanya ke mata di bata asan dia di jalur debata katanya kata titik kinengro dison kupatu pahami ulos nagajang sitoro rabu dan nami martani yang dokter mata debata asan dia tuak titik kinengro di pasu-pasu debata hamuna saluhuna sigat jamu urut sitoro pinopar di semua dia kan nona motor patu pahami ulos mau hamuna saluhuna urun nami bere nami bahwa beno huang mana dohanya karena tulang mon mertonu asal asmar mandi badan nasuran to dimuna ina mencalo ulos siap kami huna sesuatu lima di hamuna permusik nami ina naik kami menonton mana mau dasi botol nami om telalas bisong mahami mana rup mangalean ulos paniari cuaka pemurun nami asal ayat maju di hani kodang muda-muda nas pada umah cukup dak sobat-sobat. Tuhan saya luhuna. Baik kerajaan kami, belas risot doamu, sopa-sopa
kawan nami dohon dan nami kasih tuan di tompimu songon ganti ni menakut tugas nami lapisot dohanmu lapisuan nami cuma songon dia memang lagu torak mami las marwani dari las marwani tompimu dirok na dua ratus pun tak keluar dari dia dan sudah tu magulah-ulah nak presiden namanya dia ngape nang romahan masuk panguragan nami banyak marwah menerima mau lihat tadi ya.
Dalalas di masa saudara matutu di sinar hamu imana. Nanti matutu akatik kena nengro. Sinar ma panggabean, sinar ma nang pahorasa di hamuna, jaluh nara dada suhun nami terhui ma di pinopar ni di boto namion. Dalam tokin hari tutu di lakas hidup hari-hari ni boto namion. Patarokta mana ni boto namion, tuingana paradiana pasatu kinani. Ima tiba tu nabir, turi nomor lapis. Tusi misi pelo hok pinado munia natiyo. Dalam tera itu bertanya tuak kapit sudah bata. Asa tudik kina nengro, asa film atau di muna tudik kina nengro, asa jerok na tua film poki bahul percalongan, film atau di muna luju manang pengomongan. Asa emma tutu pinado menapis do akari nomor lapis. Angkian matu merlapis-lapis dia muna. Akka panggabean dan ororasan. Di sini napina dinaukon ya tio. Anggia matitikin na nengro. Tutiyo na nga matamungan beren muna. Kadumumi ma di pinopar ni iboto namyon. Saya matuta sa ujungan namin masuk hata ni na dua-dua. Asa sinu karyara ina di portekuan ni huta. Di pudian ni iboto namyon. Di hamunan na sa suhutong. Kadumumi ma di pinopar ni iboto namyon. Tumuno muma anak nama sangat do boru na ujung roha. Asa emma tutu asa lomak do nasi dijuang lomak ala binawak. Di hamuna sa luhum na raja nami terlumumi maria kaya anak kami boto namyon. Horas mo tinggal di huta. Horas toktong nari pangarat doa. Alang baru nakaning unang nari pasat tamu tuhami do sion do akka pasitu anatong ini ami hula-hula muna. Do boru muna, do boru nami anak bariba muna. Alang boru nung atulas roha nami di sini. Ketika dalam roha sama tangiang matotong, asa di pasukan di batama, di tangan, ngani udah di pikiran muna. Asa kami manilula muna di balian, sinu papa namuna nang dihuda, mangomong manangak kabar dalan-dalan. Dono nak matotong sung katanya kana dua, bago doon na marhanto, kuang nomor robian. Las ruangan ni Marjalo, merkada dia muna mangalia sudah boleh yang baru. Dia nang sikap yang baru, ni nama belewi nang sumani nang sikap manok pahami. Selana yang baru asa sa sulina sa tubaktian ni tiga ras. Tu akatikin nang leleng saat horas saat tu pangalia sudah boleh yang baru. Di sumani yang baru sinani nang yang baru. Ngasih sikap itu lama. Asaban sinahin nang multio. Binati penguatan baik marihan yang kodas tiru-tiru pada umat kodak kesehatan. Guru nami sudah mengabui mudata. Oleh hati mah. Besar roda kami udah tersiap mereka tapia. Nesen lagu buti. Wamang bulu, jumuro do masatok na yung pasu-pasu, manang ulos na pasu yung kasatok na yung jumuro, so dia bulu. Lima kata nami, kelas 5 pasu-pasu kasatok. Oh ito, maulit natin ma. Sa tabi ko lang ma, diluluan na pinansangapan, luluan na sa urmatuan. Seperti kiano di pasar urmatuan ni na baru nami opu sinolida baru lupat turuan. Ada orang di Nguluna di baru namion bisa do tupel sana mata di fata atur doi maranak titir nang merbol merbau pusian anak nang merbau pusian sebul asa dapat mantok so di hatani na dua-dua na mandok di budian ni na baru namion dapat ma di seluruh na koperani na baru namion asa belegam batu di rumah belegam batu di soko nunga gabi na baru nami na perculo saur madua mangiu gabi mas di keparan na akka na poso matuto asa lomak masih bijuang lomak so binabuan manang tuliya be keparan ni na baru namion mangalakka tujima da bota persaulian matuto
di zon among baru sesuai paketiota ulos lau si basatun nami tu lekuro timodokku doho tu bere ku nami dua do ulos si basatun nami atau kamu masuk dia mau nanti mah tulang na lagu tulang na bisa kompartu pakatiota na tohori alay mo long asangatan ni ulos yan no akatulang sada na tuhela muna sada na tubuh muna song ni ma tulang mau lihat emang baru di son dua kami do ulos na gajang si dorok rabu gajang ma berita kami berita horas dia muna diudokku do lekku do beberekku molope dia muna kana marang-marangki ibodokku do awalai beberekku nama calo asa saya masih lompa buli dua si lompa karo ibodokku nama calo beberekku na sudi mamu na udah nulia deh asa disuruh masa matian masa tamin no ulos nagajak si tolong rabon sahabat bangkawian satu parhorasan disau di belul amudo musik lao bajagarron pasaur badioni na buru nabion na memang pada nami pada memang madiami kondang mula-mula asa bermula dengan gabi bermula oras do las berudang mah tu kondak soba ayaman tari si sobaon jadi si uluan pada memang berdua di mata dapat masuk nyata dua asa bagok matung nomor halto kan dia kan tanda tubuh di rubian harus mami ulah muna kota bian nama jalo juga bina juga tena mah di hamuna amang bulu nami nama ngalian udah poni memang baru kami nama puli mau lihat mah amang kote nami asa tinau mau multio bina mai tu panuhatan baik dia mengenai kami kontak video las pada muda mah tu kontak asata baik dia mau kote nami kami secara persiap libat-taruan nasa setiap burung doa akan nami nunggu marnata pak kami di zon kami dapat pulang berapa hukum be ibadah sedikit ima di permoding ni ibu namion anjir mati nuju akatik kilengro di pasu-pasu di bata hamuna terlumum madiakap pinoparna asal dileo mai situbuhnya anak dan situbuh anak tubuh buru mana ka situbuh buru dan harus mana anak di pangaratuan obat pakai datang baru dia urus na boy terbasa tadi di kion
dua lebar ma ima tuburu helanami depo tubo punami ang boro doso pasata bilosom madok kita asang dia madudutuk kita yang ro ya kadala ni tangiang nami di pasar putih batame tuhamuna asa rono nami masuk kadale akan nama tuai asa persangkahan isokoi jukina bado-bado rumah korga di pudian ni foto namyo turun mubarak nabisu do boru da uja maroha saya matutu asa mijun yang aku lain tu mijun sama polam horas samu na tinggal di rumah masuki horas sotong di pangaratuan ada rasul pasatani hasatan nai bajul mau pasatani ulos panyari tubuh nabi nami nak bau punami iselani di hamu permusim nami anak pasatu sami tu nak nami samaan bani kami godang naho bartusi
bamu do takaro masal tanam ngawak kami menggohi gopok do jauh-jauh mana ima tutu nang marjung ngolu iboto namio jaka arenak salpui di dosiro hamulas sadarium ma pasayo nararina las pasahatomu arek naguk las taruhonok tanno mardul nanti boy batu-batu napir turi nomor lapis tusibin supaya loh napinadong natio dalam muda itu tuh dalam nami mananya ketutuhani ang giat di pudian ni boto nami di hamuna saluhna pomparanna nak hamak kana marang ni asa mersusu pihamu tutu panggabia perhorasa pirtok di muna tunjuluan nyarion pasu-pasun itu hatta merlepis-lepis penggabia perhorasan pas-pasun itu hatta si pasahatong na tuhamna di budian di boto nami jadi ada rakso upasahatamis pasahatong namin sesuai do sirohatta kamang baru naboy terpatu pahami ulos duan lebar mak sadamay tungguru rotu hela sadamay tu pahapunami jadi songoni mak jadi ada rakso pasahatami ada kata ni tua-tua nama dok bigi molo ditiking ngoluk tahun satu do hinaudina beramanyak kana toro alai molo dumma tua apalagi saya apa borhat na tua-tua inda ikut dibudian naro sibereno nomor lapatan do yak kabere kunang elak kunang buruk kunang pahupuku ikut dos rohamuna songodos rohamuna di partikian Allah borhatun di botoko so manima selanjutnya asara botak Tuhan do pasu-pasu di budian ni iboto nami nafsal maju bos loro anami di sini ada kapangarat rohamu ngadudak pengalaman muna atau do nihalak akan adinggani jadi ido si peratongon nami Tuhanmu dos marohamuna songode yang naik unang berdua songode tua asara bo di hamuna saat itu dulu saat itu teruan songol terdulu nama si jauh-jauhan songol lapang jauh nama si aminaminan songol suhat irobian nama si tukul-tukulan kamu nama hamarang genang nama ribotope asarabo songol hatanya di ida dengan yak kana sarohai nama hamarang ginang nama guru nang nama ribotoi jadi kalau dapet di hamu dapet apa sumpah na gudang mahamu mabai rohamu nasional ima pita-pita nami tomatan nomor 2 di bata si pasahatonna di budian di boto namyo denuak peala nangam jong-jong kami di son hula-hula persiat kamu ngamang namaro nami siat jurumula mulai siat jurumula tepa panatapat tu tahu tu ba baik dah mama gotong mula-mula las padung namang matu batak sopan bola di mamang
sudah itu betul. Tersongong gimana boy? Raja yang baru, boha. Orang cuma curang ngalagu, curang ngabesa. Molosak kami kasuhudon ala hula-hula marang-marang di mahamu nuai siang ama di kami. Nakarokan kami. Molo be Itu sirwata. Saya mah si pasator nami. Kamu mah nomor dusiroh nomor rumah tubuh baik kakak nomor orang kamu mah. Semodalan ni yang kami nak kalingan sedang mahamu majalosa saluhuna peparan ni kamu nak kan nomor ni. Semua ni mau panggilan nami. Jadi asa dapok masong hidup na dua-dua asa teblok isi baganting mah di dulu ngupang miringan horas mahamu namar hamaran di dohok namar boru tuk takas mahamu tong masih bayari asa pinat kokutur mah toho mai di tong tabiat di pudian nih wotok konak sorma tua tu di hamat tong mengalak kasalun napa parana tusima kapota persaudian asa berganat yang rumah berganat yang isopo ngagawe iwotok konak sorma tua segawi maham jala segajar ma umrumah kana foto asa sahat masuk sahat ma dinogu tuopion tikara supa sahat tamen non kata naudi kata nadenggan tapa sahat ni botok konan natu parera pasapakian dipurianna leling mahamu tumbang ngulu satu pakabias satu parhorawan jala totong mahamu dirapati Tuhan jadi makbe emang nama kami mengadisok kami hula-hula nama orang ini atur kotak pergelan ini baik tak pada calon nande kotak hula-hula merek situasi Jongjong Dohami Sian Pemuda Batak Bersatu Dewan Pimpinan Cabang Tapunitara PAC Siborong-Borong DPC Humbang Do PAC Litung di Huta
imana doho kami berduka cita di pangkoding na tua-tua na tahawolongyo. Jadi di amang dan sagas nami amang peran silaban molotung pe amang songonon haroro nami una mapakurang di rohani amang tong maaka ala kesibukan ni aka anggota. Jadi nang pula gejang amang sidonon nami ala sada si tauno dohita di ulono arong pedison di pasat hami sawatig tini ilumanetek sen DPC tapuntara otik godang unang mapakurangi di rohani amang. Jadi di kegiatan tata sadarion kami mengawal do inangon saha tu peradianan pasatok kinani siap do kami amang jalan marsatabi do kami di boruni hasuton alana anggota hangkamot dan dong mabuan netuaton saha tu peradianan pasatok kinani betul macam belum dari mulai hati mati itu selalu bang menembai matani ketua nasihat divisi kawasan utara di amuna-amuna yang super kami bisa rora kami atas nama keluarga besar Pemuda Batak Bersatu seluruh Indonesia yang diwakili oleh Pemuda Batak Bersatu divisi Kabupaten Timur Utara, Kabupaten Upakasdudan, Toba dan beberapa kecamatan di wilayah Kabupaten Timur Utara. Ima di ulut tersedario Dr. Jolo Dudu di alam Tuhatta siap tonga-tongatta ina nataha hologi di jalani yang kamang kakainang terlebih mengaturkan juang kami Frans Silaban Nasihat Pusat nadohon do kami keluarga seluruh keluarga besar Pemuda Batak Bersatu merasa ikut turut berduka cita di jalani ama tuk pesongonong di paratung sokon nami di damang adopi ulau pasar rumah tua ni na tua tambah di tikyo mungkin ala gudang akka halangan dauli do takka halangan daringgan asa marbuhawainong mahita saluhuna opi ama sabi mato tujulan ni areo di pudian ni ina naok sa rumah tua di hamuna saluhuna bonan ya sudo terlumui matong di suri akka pinaparna asana pemotong dari dua muna jumpang dan jinalah muna marhite-hite paso-paso ni amata nomor 2 di Batak di zona mak sesuai dengan anggaran dasar anggaran rumah tangga ni nak tabai otik sesuai dia na buita fasa antami songon gatini ilmanete saya dia matok tujulan nyareo gabi itu para pakai belum muna marhite-hite paso-paso ni amata nomor 2 di Batak jala sok-sori matok di hamuna bonani hak saluna bonani hosutun dia kapangirong munay marhite-hite katanya karaja marhite-hite pasul di siwa kasara matutulan nero dia muda si torok pinopar siga biar dia anak siga biar diburu asara matok sona idok reputasi jolo-jolo tubuh asabit tang-batung naru miris di dolok na purbatua di hamuna saluhurna pemparan ni inang nauk sarumah duaon anak batong di hamuriris boru pitorok dongamuna mei satu nasa rumah tua ya karena mangula si ulang mula hamuna saluhur na pinaparena dua asarabu patok sonai dokun si dua asa dapat main lahotang baik sior dia dulu tu dia pihak musaluhur na mangalakka pemparan ni inang nok sa rumah tiaw tu sima motok saluhur na dabotan duli asa balik temen na bagawi tu udal si taruan di hamuna saluhur na atong sama dia muna saluna ala takas doha mutakas masih bauroroan asasa pesulu sahat matuwatean dihita saluna akan masih holongan tujulan nero nato sahat ma itu saluna horas jala sahat ma tunagawian jadi parjolo ma dono kumulate itu terkhusus tu Pemuda Batak Bersatu mulai tingkat dari Dewan Pimpinan Daerah Sumatera Utara sampai tingkat ranting nasi sada seperti nauna doa kita om mahape nerokonna nah kita na satu rasa satu jiwa haci tu tahun do nau manau jadi bola tema diamu rekan juang tetap semangat tetap solid dan tetap bersosial Pemuda Batak Bersatu Adkari Horas Jua Berkati
sama zaman musik na hobar tuh. Perhitian ditanya nami dalam nami martanya aktu mata debata obar metu akados nirwata ia si pasator nami non siap hula muna sejala soba nago pitul lebar ma ulos nago terpasat kami hamungan non nama ngatuhon pasat kami jika tu hamusim sejala soba nama niu Maula tema tulang na lagu tulang na bisa. Amang baru alana sabu taruh hamu doh tulang ngame di son Poparan ni pubalu, tulakta o pubalu. Jadi, kamu masih kalau pitulak sini. Asa huduhan itu tulak ngamion, tulak tau. Dia kamu na hula-hula nami. Lumayan ako ni puro namin ang udumolo matuaw. Bolo nila ni sangian na trabay kami at kamang bolo. Sudiro hanu buparan ya puhala usulusan namin. Alam mo luhat sa kotan na tuluman noni sa nami. Sana may tuha muna mo na ni Hasuhiton. Lima kabiyarin namin bawa. Puparan na sa luna. Saraman noni tuburo ni Tumutong muna pergungkong mano sa sulimay sa Padalawan. Sa nanay man nun, ipuparan ni dihamuna paparan ni putuluan mardus ni roha mahal mo ng madjalo na saranay. Alam ang ino, mahal dito paparan ni puhala, di paparan ni Putimulo. Kamang baro, bere. Tipo para niyo pujimulo mulo tupe dia kangi mojo non kumasatami ulos tiari boros mahamu na marangi to dinami pe man tuhata be namang ulos hamuna makite tangyang ngami lasrohan ibadah muna lasrohan pujimuna ya muna po para niyo pujimula de Nasib kamu hula-hula soba-soba nomor 2. Nah pasaban calon Tuhan di itu lah. Oh rasul orang perlu jadi mana pubalu dua mana tarawih kami dalam bintang yang kami di kamu selalu nara jadi pemurung nami mun kami dison batu kura-kura muna siak kajalo soba-soba nungara de dison dala tondo membuat kami urus nagajang sitorok rabu asal dia maju tujuk kinaneng roh asal si pasu-pasu di batahamu selalu na pinopper niya mang baru nami nagabi totok matutu sigat jangur jala si torok pinopper asa dapat sondok ina tua asa tiyo do ina ini sumur gajang do iya ini bodar di sialu na hamun asa suhuton pinopper niya mang baru nami nagabi di pasu-pasu de batama mu sigat jangur huhut ma si torok pinopper. Ayo kamu loh kan, ada yang pernik, terus mau lihat mana yang mana baru nami? Asas ini karya arena di perkotaan di muka. Tubuh anak nomor sana namu selalu na, do baru nabu pangaluan. Saya mah tujuh dor pasatami asatan nanom, dor pasatami mah ulos nabu terpasatami. Di sana ini dia permusim nami. Asal baik dia menggodang mula-mula. Baik menggodak soba-soba las pameruma tukordang lihat-lihat las nisong mahami na pasar tonulos
tua kerja di pemurun nami.
percaya kalau kami hula-hula muna di baik kamu di baik kamu berbunga-bunga tangan nami di pasal tamu pas itu natonggi di kami tulang muna di baik kamu pas itu masih napura dia karena tulang muna kami biar tongang boru sia selalu dah hula-hula muna mertaniang lo asal dia tu akatik kina nang ro di pasu-pasu di batama selalu dah akan hula muna asa tuduluk kamu dapotan apa bagan anomak ya tuduluk kamu dapotan mual natio asa dapat matotong songnya bina tua-tua di hamus selalu nara jadi asutun nami asa bago tutu nomor halto ni agatan main menung marmeyang las maruhan nami matjaro marni bagada mari hamu na mga alias inu bote na matutu los sebagai kami ma papo kamu ma pasu-pasu na uli tu kami raja nami di hamuna selalu naraja ni asutun nami silakan di parmonting ni bote nami on perlu na di ulok ta di bagasa dari on di mana dia naik pataruh ni bote nami kita jinganap parira persotok kinani Jalahut mamu tutu mengarat adat naguk Curaja di domat tumunan Buru Ale-ale Suang-suangi manang Tuhani saluna raja ni hula-hula muna Silap melihat mahita tutu di bata Salah totong na dilihat di hita tikki na ringgan Dilihat cuaca na mendukung Anak-anak mo binereng na sa ilaong Yari na lewat mulut cuaca orang mendukung Hari bertikyon Tung mendukung do cuaca dilihat kita dinggat cuaca di nama ulau tahun di patung pamu ketentu ulau sebagai tikyon totong lamu na mangido pasu-pasu mangido tangian turaja di domat tumumuna buru ale-ale nang soni serraja di hula-hula muna amang buru raja nang burnang na buru nami nang lain nami beri nami saluhuna siang nasubuk dimulai tahu buka ulau Mengadun gudang at kahatatangian pasu-pasu na pinasaan niya magtaraja inagtasaw ibada tuhamuna kami pesyak hula-hula muna asang dia matutik kita papo nami matutuha tau tuhamuna sa lula raja ni nasudon nami asang ilaw na tuha-tuha tututuin na dur tiyo-tiyo ninalote hatapasu hatatangian na pinasaan nilo magtubumuna bodo ale-ale tarumubi na pinasaan nami hula-hula muna Saunang mamuga, saunang mamose. Asahin matutu, asa tikong main na inggir-inggir, burung na rata-rata. Suli hata pasu hata tangiang na upasat tami tuha muna. Pasaw to amat tani bata. Asahin matutu asa hor positi kota dukin na. Perbutuhan mga lilit, permata mga lualu. Di baliang majapal, di huta dari marangalu-ngalu. Sa luhuna hata pasu-pasuan. Hata tangiang na upasa tami susah muna selalu na raja niya sudon apo mo may no marto mo niya apo mo na uli niya bro